Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir pamuk poğaça yapacağız. Puf puf. Öncelikle hemen şöyle hem malzemelerini sayarak hem de yoğurma kabıma ekleyerek başlayalım. Arkadaşlar ben öncelikle şöyle bir su bardağı ılık suyum var arkadaşlar. Bunu yoğurma kabıma alıyorum. Bir su bardağı ılık su. Şöyle bir su bardağı ılık süt. Hemen ardından şöyle arkadaşlar bir paket kuru mayam vardı. Bir paket kuru maya. Tabi yaş maya da ekleyebilirsiniz. Burada isteğe bağlı. Bir paket kuru mayam ve şöyle bir yemek kaşığı toz şekerimi önce mayamı aktif hale getirmek için çırpıyorum. İlk olarak bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir paket kuru maya ve bir yemek kaşığı şeker tozumu şöyle mayamla karıştırarak mayayı aktifleştiriyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz sıcaklık ve toz şeker mayayı aktif hale getiriyor. O yüzden ben şöyle hepsini güzel aktifleştiriyorum. İyice birbiriyle karıştırıyorum. Evet. Tamamen mayam içinde eridi arkadaşlar. Vaktiniz varsa böyle bu şekilde bir 10 dakikada bekletebilirsiniz. Hemen şöyle devam ediyorum. İçerisine bir su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Şöyle bir adet yumurtamın akı, sarısını dışarı için kullanacağım. Dışı için arkadaşlar. Bir adet yumurtamın akını ekledim. Ve şöyle bir tatlı kaşığı da tuzumu ekliyorum. Şimdi bu malzemelerin hepsini tekrar çırpıyorum. Ardından kontrollü bir şekilde unumu ekliyorum arkadaşlar. Yine her videomda söylediğim gibi tekrar söylüyorum. Un ölçüsü vermeyeceğim çünkü markasına göre değişiklik olabiliyor. Mesela benim unum markasına göre 5 su bardağıdır. Senin un markana göre 3 su bardağıdır. O yüzden arkadaşlar risk almamak için ben size sadece kıvamını göstereceğim. Şöyle ben unlarımı şöyle alıyorum yanıma. Ve hemen hamurumuza kontrollü bir şekilde ununu ekleyerek başlıyorum. Göz kararı şöyle yavaş yavaş arkadaşlar yedirerek un ekleyeceğim. Dediğim gibi kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Şu son çok sıvı olduğu için biraz da ekleyebilirim. Sert bir hamur tutarsanız arkadaşlar yani ununu fazla kullanırsanız poğaçalarımız çok sert olur. Biz yumuşacık pamuk gibi bir poğaça istiyoruz. O yüzden ben unumu kontrollü bir şekilde ekleyerek ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde etmek istiyorum. İyice şöyle kontrollü bir şekilde unumu ekleyerek karıştırıyorum. Hala sıvı devam ediyorum. Dediğim gibi ununuzu kontrollü ekleyin. Ölçüsünü veremiyorum. Her videomda da söylüyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten un markasına göre un ölçüsü çok değişiklik gösterebiliyor. Bakın yavaş yavaş hamurum şekil almaya başladı. Ama biz ele yapışmayan bir hamur istiyoruz. O yüzden hamurumu şu an son olarak ununu ekleyip toparlayacağım arkadaşlar. Tamamen şöyle hamurumu güzelce toparlayacağım. Ve bir 25-30 dakika ağzını kapatarak mayalanması için bırakacağım. Size şöyle arkadaşlar son kıvamını göstermek istiyorum. Şöyle biraz daha un ekleyeceğim. Bu çok fazla yapışıyor arkadaşlar. Evet, bunu da yedirince benim hamurum hazır. Size de kıvamını göstereceğim. İstediğimiz gibi yumuşak bir hamur elde ettik. Arkadaşlar hamurumu toparladım. Size şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Bakın. Bakın yumuşaklığı böyle arkadaşlar. Gördünüz mü? Şöyle hamurumu iyice toparlıyorum. Hamurumu tamamen toparladım. Şimdi ben bu kabımın içerisine şöyle biraz sıvı yağ damlatıp şöyle size göstereyim. Üzerine hamurumu koyacağım. Şimdi bunun üzerine streç film çekeceğim ve arkadaşlar 30 dakika mayalanması için bırakacağım.
Evet arkadaşlar, bakın hamurumuz harika bir şekilde mayalandı. Şimdi ben bunun havasını içine alarak hamurumu şöyle yavaşça söndüreceğim. Bakın, toplayacağım hamurumu. Bütün havasını şöyle içeri alıyorum. Bu kısım önemli arkadaşlar. Bakın. Evet. Hamurunu tamamen toparladım. Hamurumu bu şekilde topladıktan sonra şu şekilde arkadaşlar yuvarlayacağım. Elimizde bununla çok oynarsak arkadaşlar, böyle kat kat yuvarlarsak bu hamur çok sert hamur olur. İçi de hamur kalır. O yüzden şu şekilde bakın yuvarladım ve fırın tepsime koydum. Büyüklüğünü küçüklüğünü ayarlayın. Çok büyük olmasını istiyorsanız büyük bezeler yapın. Böyle pufur pufur olsun. Arasını kesip işte peynir, domatesle sandviç şeklinde tüketebilirsiniz. Ama poğaça şeklinde olmasını istiyorsanız orta boyutlarda şu beze, bu boyut yeterli olacaktır arkadaşlar. Ben tekrar şöyle bir beze aldım. Aynı şekilde bakın. Bunu yuvarlıyorum. Ve tepsime alıyorum. Şimdi hepsine bu şekilde şekil vereceğim arkadaşlar. Hamurumuz gerçekten bakın çok yumuşacık, elle de yapışmıyor. Harika bir kıvam oldu. Tüm detaylarını zaten yapılışında gösterdim arkadaşlar. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Tarifini de zaten açıklama kısmına bırakacağım detaylı olarak arkadaşlar. Şimdi ben hepsini bezeleyip en son yumurtasını sürüp fırınıma göndereceğim. Size de hepsini göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, poğaçalarımın şekillerini verdim. Şimdi şöyle yumurta sarısına, hani akını içine kullanmıştım. Şöyle 1-2 damla sıvı yağ ekledim. Bunun sebebi şu, daha parlak görünmesi, daha canlı görünmesi için. Hemen şöyle yumurta sarısıyla sıvı yağımı karıştırıyorum ve şöyle poğaçamın üzerine bunu güzelce sürüyorum arkadaşlar. Bakın harika bir poğaça olacak. Şöyle sizlere göstereyim. Şöyle her yerine gelecek şekilde yumurtanın sarısını da sürüyorum. Dilerseniz üzerine haşhaş, çörek otu, susam kullanabilirsiniz. Ben sadece susam kullanacağım arkadaşlar. Hepsini karışık da kullanabilirsiniz. Tamamen isteğe bağlı. Ama ben tek susamla poğaçamı süsleyeceğim arkadaşlar. Şöyle yumurta sarısı, dediğim gibi içine sıvı yağ eklerseniz daha parlak görünmesini sağlayacak arkadaşlar. Şöyle hemen hepsine gelecek şekilde sürüyorum. Boyutlarını dediğim gibi istediğiniz şekillerde ayarlayabilirsiniz. Daha büyük yapabilirsiniz. Daha büyük yaparsanız arkadaşlar, dediğim gibi içerisine sandviç şeklinde de kullanabilirsiniz. Hani özel bir kahvaltılarınızda veya da çocuklarınızın beslenmelerinde bu şekilde daha da güzel olabilir. Ben şimdi şöyle hem pratik olacak şekilde hem de normal poğaça şeklinde kullanmak istedim bu hamur tarifimi. Bakın. Evet arkadaşlar, şöyle yumurtanın sarısını tamamen sürdüm. Hepsine eşit olacak şekilde hemen şöyle ben üzerine size söylediğim gibi susam kullanacağım arkadaşlar. Şöyle susamımı alıyorum. Şu ortalarına gelecek şekilde döküyorum. Dediğim gibi siz çörek otu, haşhaş kullanabilirsiniz. Veya da siz de benim gibi sadece susam kullanabilirsiniz. Gerçekten arkadaşlar pufuduk ve çok lezzetli bir hamur oldu. Bir tarif oldu. Şimdi arkadaşlar ben bunu fırınıma önceden ısıtılmış fırınımda 220 derecede pişireceğim. Size dakika vermeyeceğim. Kendi fırınınıza göre bunun pişme derecesini ayarlayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi poğaçalarım pişti. Harika bir yumuşaklıkta, bakın. Gerçekten muhteşem bir görüntüsü var. Şöyle göstereyim size. Bakın. Pof pof pufuduk bir poğaça arkadaşlar. Şimdi bunları güzelce şöyle bir sunum yapacağım. Arkadaşlar tarifini açıklama kısmına bırakıyorum. Videomda zaten tüm detaylarını gösterdim. Kanalıma abone ol tuşuna basarak ücretsiz abone olmayı unutmayın. Ve diğer videolarıma da göz atın arkadaşlar. Harika tarifler ve harika içerikler
kanalımda sizleri bekliyor. Bu arada arkadaşlar Instagram adresime de profil linkimden ulaşabilirsiniz. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.